chicos, bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. Les acabo de subir un video en mi canal que les muestro cómo conseguir una varilla especial súper escondida en Brookhaven. Nadie la tiene a menos de que ustedes vean nuestro video. Hoy les vamos a enseñar dos mitos de Brookhaven. Bueno, no son casi dos mitos, son como dos escondites donde ustedes pueden esconderse de sus amigos o jugar a las escondidas, ¿verdad? Entonces ya, comencemos con este video. Bueno, lo primero que vamos a hacer, ¿qué les vamos a mostrar primero, Miguel? Un escondite que se encuentra en el yate de Brookhaven. Como escucharon, vamos a ir al yate de Brookhaven. Chicos, ya llegamos aquí a la playa. Ahora les vamos a enseñar esto. Es que lo que pasó, nos pasó algo bien chistoso. Se me olvidó, Se me olvidó despausar el video porque estaba haciendo la transición. Obviamente se me olvidó despausar el video. Y ya íbamos por el segundo mito. Y apenas nos íbamos a dar cuenta apenitas cuando llegamos, cuando ya estábamos llegando para el segundo mito. Bueno, entonces aquí ya estamos en el otro mito. ¡Ay, no! ¡Qué pereza! Si les pasa lo mismo es porque el mito está bien cerquita de la CIA. Pero bueno, aquí está ya todo. Aquí y también hay un cartel. Y también hay un cartel. Y si ustedes ven, aquí se ve todo transparente. Ustedes van a preguntar, pero Andrés, dije Andrés porque yo me llamo Andrés en la vida real. Si se preguntan cómo se llama mi amigo, se llama Miguel. Bueno, entonces se preguntarán por qué por casualidades de la vida se ve así. Porque uno está así, ¿verdad? Pero si tú estás jugando escondidas con alguien, no te van a ver jamás en la vida. Bueno, y como dijo Monchito, al otro mito. Nos vemos allá. ¿Listo? Bueno, y ahora vamos a ir al segundo escondite. ¿Dónde está? Bueno, ya estamos llegando a el escondite. Por aquí, entran por aquí y ahora tocan la piedra. Y ya, aquí hay un super escondite. Y ahora vamos a mostrarles. Y ahora les vamos a mostrar un truco con las cámaras de su casa. Prendo la lámpara. Turiruri. Ay, ya me perdí. ¿Dónde era? Ah, por aquí. Tuki. Por aquí me voy poniendo a un caballo. Ay. A ver si están atentos y si se dan cuenta que yo he montado en un caballo. Bueno, entonces ya estamos llegando ya vamos a poner una casa. Una casa, la vamos a poner. ¿Saben qué? Me voy a teletransportar. Tuki. Aquí, al lado de la casa de mi amigo. Aquí pongo una casa, voy a poner esta. Puede ser cualquiera que tenga cámaras. Todas tienen cámaras. Bueno, me bajo de aquí, entramos. Binoculares. Cogemos,
Se puede desde cualquier parte de la casa. Cogemos unos binoculares, yo lo voy a hacer desde aquí, desde mi recámara. También se puede hacer desde cualquier parte, así sea acostado o sentado. Bueno, entonces nos vamos a meter a las cámaras, cualquiera que ustedes deseen. Yo voy a ponerme, por ejemplo, la de acá afuera. Nos ponemos los binoculares y le damos F1. Vamos a ver que se ve más cerca, no se ve tan bien, pero se ve más cerca. Y ahí les va a aparecer F2 y pueden ver así. Pueden mover sus cámaras, pueden alejarse y ya. Ya, eso es todo por el video de hoy. Chao. Adiós.